Ti shɛba ni kpali la yiŋa. N kpali yiŋa ŋɔ ka di wuhi la. Ah! Di yi bi kpali yiŋa yaa ti bɔri so yaa n lee m ba ka bi sɔɣisi kpe. Ti yi sɔɣisi kpe ka di maa jɛ. Ayi ayi bi bɛn sɔɣisi kpe. Nyin ka bi ku yɛn sɔɣi kpe. M mina m mina kaŋa dee o zaŋ ma ka o mi ti o mi ti be barigu ni. Ka di o ti kpila maa shɛli ku ka ka nyin ti a ti ti a ku yɛ shɛli ka ti ŋmana mi ŋmana. Mani ku yɛli ti gula din lu ka ti chaŋ. Di lu ti chaŋ. Ka ti gula di lee lu ka ti zee ti zaŋ ka ti chaŋ. Ti naam maa. Ai. Naam ku ti naam ŋɔ. Wai! Ti naaya kpala. Ti kpala zaa naaya. Wa. Man jan yɛri shɛm maa. Ti ma jan yɛ. Ti ma nini ka ti liha. Min ti wahala ti bɛ naa ŋɔ ti pun bi naa. Ban yɛn naa bi bi naai. Wa. Bi yɛri lala. Wa. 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 N faai ti maa kpala. Ŋun yɛn faai ti maa kpala. Wa. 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 Kpala kuli naa zaa ka n bɛni di bi so. Wa. Bɛ kpɛ maa na nyɛ. Wa. Binshɛɣu ni bɛ. Naawuni kuli tim ti la soochi. Naawuni ni yihi ma yihiri shɛli ŋɔ maa, ŋɔ yihimi ti zaa maa. Kahi ni wula? Wai! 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 Ni bini din ka gbaabu zaŋ bahi wai! A nya? Ni ka ʒi o bindira la dibi ya. Ka chɛ ma ni ku suhirila Naawuni Wai! a paani maa ni. A bɔri ni a yuui. Yaba. Nyin di vari diri bindira la maa. Ŋuniya yaba. Chaŋ ti a chi sakaawum. Doo n-daa beni yaa. Nti chaŋ ni o bɔrila yuubu tim din kuli yɛn niŋ ka o yuui. Ka chaŋ ti paai kpɛm ka kpɛm maa yɛl o yaa ni o gbaai yu niɛŋ ti o na juɣu zaɣ niɛŋ ka mi o ka o chaŋ ti wali juɣu ŋɔ gba n-je ka chaŋ ti niŋ kpɛm maa saawara ŋɔ yɛn bɔbi zili m-bɔ n-ʒiɛma n-nya binshɛɣu pɔbi m-bihi baalim ka a kpina. Ŋun ka a dibu na ka a gbaag o. O ni niŋ lala, bɛ ni ti yɛn kana Juda yiŋ n-kana zaɣ bili mini zaɣ kurili. Bɛ ni sheei na ka doo ŋɔ doya ka Jubili yɛl o, M ma, ti chɛ ma, bindirigu n-doya maa, bɔɣa tana zaya ni ŋɔ maa. Ka o ma yuli surum ka yɛl o, Ai! Bindirigu din dɔɣi laha shɛm ŋɔ, bɛ ni kuli dɔɣi ma na, man na ʒi n-nya bindirigu ni dɔɣi a laha ŋɔ ka bɛ di li. Di zuɣu pa bindirigu m-bala, yubili ŋun nyɔŋ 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 o baaya ŋɔ tab pak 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 dukuru ŋɔ baɣa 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 baɣa. Dubili maa n-daa bo yomyom bo dibu ŋɔ bɛ daa bi zaŋ o chaŋ. Bɛ zaŋ o chaŋ. To m mira zaŋ niŋ a zaŋ niŋ a kɔbilni maa wumya ni ka a di wum bindirigu yɛla ka a va kpar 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 a ni ti di m baye n di mm n di n di mini bo. Naawuni ku saɣi. A nya niriba maa? Oi. Tiŋ maa ni la ŋun tiŋa bɛ ka piɛla a lɔm maa binshɛɣu din be o nuu ni wai awuya. Man ni nya o ka o kpɛna gba dabiɛm. A'a to ban niŋ ka ti daa nyɛ bihi yaa bɛ daa yɛn ti daa mala ti bukpahi waa shɛli wari ni bukpahi naa ka bɛ ku n zaŋ tayiŋ naa ʒili tayiŋ naa ka bɛ ku n zaŋ bukpahi naa ʒili bukpahi naa ka bɛ n zaŋ ti kuŋ naa ʒili. Na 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 na. Ti yila de. Kpala. Kpala. Kpala ka ti yina. Kpala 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 yili. Kpala yili. Eh ayi ŋɔ chena. Aya aya la nyantan ka pale. A mi le yi sara bo kunna din ka an yaɣa ka ka naan paani yan tiŋ n zaŋ chana di ti tiŋgbani ŋɔ ni. Di mi nyɛ sabali polo ka a ŋmaligi fiki sochira maa, junction maa, nimaani ka n zaŋ n kana. Bia so waɣinli. A biɛhigu sunsu. Yɛlimaŋli, alaafee pa ka di pa alaafee nimmohi paati ka di yɛli ni Ka ya kpala la, ka o yɛli dee ti ka ti paai gbaai gbali, ka ti ka ti nyahi nintam o to. To mi dee o to n-ti o tobu maa ka ti n-dee kuɣu maa ti gbaai la nyini, ka o yi ti tima nti ka ti zaŋ fɔla zaŋ sɔŋ a. Ni fɔla maa mi din mi nyɛ dini, o doya bindira puhiri di lɛbi gɔhi tiŋgbani din ŋumda, kpiimbila bi yɛri saɣi, buɣ noonsi. Bɛ zaɣisiya ka gom kɔŋ, ka ka faliŋa kam ŋari, vuhibu shɛli din di yɛn vuhi zaa ŋarimi. Ka o yɛli ni ti kana nti zaŋ kum maa zaŋ sɔŋ a ni ka a kana ti nya o nintam o tuhi. Din tariti na bala, ti bi lahi gbɛra. Ti bi gbihira, wɔgaligi m-mali ti. Tiɛha kpaya ni kpaya n-ʒiya ŋɔ maa, ti zaa ha kul vɔbimi. Tiɛha kpaya ni kpaya n-ʒiya ŋɔ, biɛɣu n-ne ka ti bi pi niriba ata niriba anahi, ti bi pi. Ka tiŋ naa yɛn ni ti zɔna ti paagi ya, ka a kana ti nyuhi nintam ti o. Di daa kul kpɛla bihi ni nti zaŋ kpe zaɣ kura ti tiɛha na sa, ka ti di zaŋ kpe ti kpambaliba ŋɔ maa, ti bi lan galisi nayili, ti kpambaliba maa ti bi lan galisi, ti bi lan yaɣi la. A ni nyɛ shɛm maa laa n-di nyɛli. N ku zaŋ shɛm maa di bala. Ni ŋun nyɛ shɛm maa laa n-ku nyɛli. Ka di kana ti bi lahi gbihira. N yaba. N wumda. Nabɔɣa dirigi di kpala. Kpala maa nyɛla dee. Kpana lana. Kpana lana. Ka a mi. N ko lɔɣu. N ko lɔɣu. Ɛɛ n ba kpana lana. N wumda naa. A yi kuli n yɛ kpala lana ni yi yibu ŋɔ maa nyaaŋa. Ka so bi pii hali ka yi ti kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Ni so ku lahi pii yi ya maa ni. Di naa niŋ ti nyaɣisi. Di naa niŋ nyaɣisim yaɣi ka chɛ man di ʒimi kpɛma yi ti yi kana yuŋɔ maa ti kuli ka ti nyaa naai ni kuli yɛn kahila n nyaaŋa n salo ni mali shɛba n sulinsi ni n yi tiŋ maa ni. Di chaŋ ya shɛli. N yi tiŋ maa ni. Yee di chaŋ ya shɛli. Nyama n ba kpana lana. A yi kuli n yɛ kpala lana. Ni o ti laa di ku bela ŋun o tiŋgbani maa ni, kpala tiŋgbani maa ni o ti laa beni. Ka ti bi mi. Ni yi kpambali maa shɛba yi ti laa be o sani. To ti puuni. Yi puuni yi kpambali maa. Ti mi dabiti naa dama ti ban gubi lahi paai niriba ata. Kamani niriba anahi dee bɛ niriba ata ata kpalim ti. Di yɛn lahibali ti ti kpala lana. O ni wum. Ni man kpalim kpaa. Eh? Man kpalim kpaa. Ni dunia zaa tim di bela n sani. Ni n zaŋ kpeen shɛba maa na, di pali bi kala tim, bɛ mali tim, amaa jaangbee yi ku wɔɣa. Di malila di gbaabu shee. Ka chɛ ŋun di yɛlimi ni ni dee ni naa bi mali shili ni n di kaai ka ban bahi maa n-daa kaai ka ti nya shɛm maa. Yi ni chaŋ chandi shɛŋa maa zaa, Dagbamb mi n-yɛli ni a chani ka na bi paai a gbaabu shee, a bi yɛn niŋ li. Tima zaaha, ti ni yɛli tima zaaha kpalim kpaa sankee kam. A wumya? Wumda. Mani n timla n yaaŋa mɔɣuni. Yin di ku ka o na, man kpalim kpaa n-deen yiɣisimi ka ti kpe kpala zuɣu. Ʒiɛŋ, ʒiɛŋ ka noli yi maa na. M mi na timla n yaaŋa mɔɣuni. Di zuɣu a kul nyin yɛli kpala lana ni tiŋ yi wɔɣa. Tiŋ be di tooni ni man kpalim kpaa ŋun kam mali tim man kpalim kpaa sani o ka ti moori buɣim. Ŋun ni kpaɣa ni puŋ. Di zuɣu a kul yi yɛli kpala lana ni o gom no ʒee m-bo no piɛlli m-bo buzaaŋa zali din kpalim maa ni bi ʒili na nti mooi buɣim ka chɛ nyɔhi. No piɛlli, eh, no piɛlli, no sabinli, no ʒee, ni buzaaŋa. No sabinli ŋɔ ŋun kani. No piɛlli, no ʒee, buzaaŋa, zaŋ sali. No ʒee ŋɔ maa, Ŋun ka yɛn zaŋ tum nimmɔhi tuma, ka zaŋ nɔ piɛlli la mi n-niŋ suhupiɛlli kuna. A wumya? Ni binshɛɣu ni vuhiri n-lan ka yi kpala, ka nyinyaɣa ni tooi fiɛbu. Yi ni kul kpɛna man dundɔŋ ŋɔ ni. Yi paai yi tariŋ maa, kpaliŋkpaa, dunia zaa tima, kpaliŋkpaa ka yi paai maa. M ba kpara lana kulimiya. Ka chɛ zuŋɔ yi ni ku ka o na, m mi ni n di yɛn doli kuli pala. Di zuɣu yi ni kuli yi ni yɛl o ni biɛɣuni n sa nyɛ ŋun yɛn ŋme n-kpɛna pala. A ni ku beni maa, a di na kul pahirila suɣuri m-mali shili. Bɛn kpala ni mi shɛm maa, niriba bi mali shili ka kpe kpala na. Di viɛla. Nyama, nyama kukolɔɣu. Mani ka bani n-nyɛ ma. To, man yi ku doya gba ka bɛ kɔhi neema ka yɛn chaŋ ka m chani mi. A wumya bɛ di zuɣu kulimiya. To. Yi kuli yɛli kpala lana. A mi shiri ka ti yihi ti n-nyahi ti nintam ŋɔ, ti suhupiɛlli ni ŋmanila goli. Ti kɔŋ zalila wa gɔɣu ti ya maa ni n-lee wa. Din nyɛ shɛli kam, ti ni chɛ ka ti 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 chaŋ ti niŋdi shili gura ni asiba narila zaawuni. Oi! O lɔɣu bin ŋun teeŋi bɛ ka wari chɛmmu. Oi! Mani, man kpalim kpa ka a mɔra. Eh? To n ni yiɣisi kana kpala, a ni baŋ ni tiŋ yi gɔɣa, tiŋ be di tooni, ka bɛ gbi shɛli mali o maa, ba maa loo ka a gbubi maa. Ka ti ni baŋ ŋɔ. Maa ti a laɣim ya na yi ka bɛ tim bee bɛ tim ti m mini kpana la na ka bɛ yaa tim ti kpeen so sani. Doo daa ni dam be duu yɛlli mi be di ni. Bɛ ni tim ti kpeen so sani ŋɔ maa ni paai ti nya kpɛm maa. Kai, sanfurila, n yɛma ŋmaya. A yɛma ŋmami ka di lee nyɛla kaman vuli chɛ ka a yɛma ŋma. Oi! Ŋun maa ŋuna ka o wa. Ka pa ni nimmohi nimmohi ka ti niŋ. O yi ti kpɛna yiŋɔ tiŋgbani o nyɛla ŋun ni vi ti gbuni bee o nyɛla ŋun yɛn di ti. Yɛma zaa ŋmami. Nyama. Ka daa dini n-gbaagi dabiɛm maa, dini n-ŋmaai yɛma maa, ka ŋɔ mi nyɛ dini. Kpɛm n-kani n ni tooi varisi maa. Kpɛm kam ka bia zaŋ kpɛna ya ŋɔ, o yanim ni zaŋ o kahiŋgi na nti kpuɣ o labi nti pii o, ka naɣila man kalinsi nyaaŋa, ka yuun dini ka di niŋda? Yuun dini ka di niŋda? Kpɛm n-kani n ni tooi varisi maa ni ʒiya, di zuɣu paai na. N daa pun yɛli ya, yɛm mi o yɛla. N daa yɛli ya, yi kpɛm je soli, bɛ yaa n-yɛli ni kpɛm kam na. Di zuɣu yaa, yi ku tooi mali shili, yin kam ya na man shee ni. N daa bi yɛli ya. Ka ni daa yɛli ya maa, ka dini m-bɔŋɔ maa? Tɔ a chiri ŋun daa baŋ mi ka zaŋ o nyɛvili zo n-tiligi ka zaɣisi paabu na, ka zaɣisi ya ŋɔ kpɛm ni o di kpɛra ya ŋɔ, ŋ-ŋɔ gba di leei kulikuli. Man daa ku paai ti m mini kpara la n-daa lan chaŋ maa, man daa ku paai ti man daa kul suhiri n ya Naawuni wuɣim o napɔŋ ka o kpɛna ti tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti yaa lib o gba pili, ka ŋun daa baŋ. A nya bɛ yi kul timdi ka yi kul paai, ti yi kul paai nimaani, n yi ku yɛn baŋ ni ti nyaŋ kpɛm maa, gbibili n-nyihiri ma. Di ni daa kul paagi a chiri sani, ka n yaa ku gbaai gbibili bilisira. Ka gbibili nyihi ma ka m baŋ ni ti ni a chiri ti nyiŋ o, ka o gba mi baŋ a ka tiri gbini. To kpɛm ŋɔ maa ŋuna ti ni paai kpɛm ŋɔ maa sani ka n gbaai gbibili bilisibu m-bilisi gbibila m-bilisi gbibila m-bilisi ti sɔŋ ka m bi wumdi m bi nyari alaama shɛli. To dini ŋ-ŋmani yɛma maa. Ti ku ku niriba paai ninvuɣ pihinii m-bi lan mali o. Kɔri ŋuna a gba bi mali. Nya dina nyin chɛma labimi la yili kaman gɔgala di chaɣi bi ti lan gbaai shɛli ka a bi wum. Man naala di yɛtɔɣa ka ʒiya ŋɔ maa yaa. Man shili bimi man mali o shili zaa ka ʒiya ŋɔ o paai. Di ŋuni yaa gaʒiɛhi ni ku yɛli shɛm maa. N ku wa so doo yi pa kana. N a daŋ la na yili o chɛndi bɛ ni yɛn ŋma shɛli a niŋ a nini baŋsim ni yisima. Ya ti yaa laɣim ya. Ti mi ni laɣim maa, ti yaa bi laɣimmi ni ti wa waa bee ti ŋubi nima ka wurim. Ti laɣimmi ni ti gbaai gbaali, gbaali shɛli din yɛn yihi ti dama bi zaŋdi kpɛm na. Kpɛm maa mi yi kpɛna yiŋɔ ti yɛn dila vi. Ti bi daŋ baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm ka kpɛm maa kpɛna gbinviŋ ni paai ti. Amaa ka man zuɣu yini zuɣu, dama man ŋuna so n-kani, kpɛm n-kani, kpɛm n-kani ni tooi n tooi ma. Tɔha maa yini n zuɣu, dama zuɣu ʒini viɛri nyingoli, o nyaŋya din tabili ma. Di zuɣu ka yɛn ti a laɣim n-gbaai shaawara ni taba, ka baŋ ti ni yɛn taɣisi ti ti nana shɛm. Ŋun diri bɔri maliŋ ka o yɛli, A yi bɔrila tiɣisibu ka a yɛli, Ka m baŋ ni yɛn tiɣisi ya shɛm pɔi ka biɛɣu maa naan neei. Di zuɣu ka yɛn ti laɣim ti mi ni laɣim maa ti nani kam zaa din beni, zuŋmaa kam din beni. Yi kpɛm n-kani n ni tooi tuhi ma ni, kpɛm n-kani n ni tooi kpa ma, kpɛm kam yi kpam o gbunni faai. Yi bɔra yi lɛbimiya gbuɣima mini wɔri ka chɛ ya bahi lɛbbu. Domi baa ŋuna o mini daadam nam mi ti taba. Ma ni ku yɛli ni shee n-kpe Kpalalan tiŋgbani ni ŋɔ, shee n-kpe li. Naa maa maŋmaŋ m-bala. Wai! Yɛlimaŋli, kpɛm maa kpɛm n-nyɛ o. Kpɛm maa kpɛm n-nyɛ o. Hali bibili so ŋun ni na zaŋ bahi tooni ka o ʒiri o ti niɣima. Wai! Bia maa gba yina kpati ti shɛba yɛn yɛligi m-biri ti yɛli kpɛm maa maŋmaŋa. Tɔ di zuɣu ka n yɛn yɛli ya, n nya ti ni zaya ŋɔ gubili n-nyɛ yaa. Ya gubili n-nyɛ bo? Lala n-nyɛ li, yaa. Di zuɣu chɛliya ka ti laɣim n-tuhi o soli nti nya ti gub o. Wula n-yɛn nyɛ li ka chɛ n kɔŋko maa n na baŋya ni binshɛɣu n-nyɛ o? Amaa di pa shɛli, chɛliya ka ti laɣim tuhi o soli nti gub o nya. To ti gub o ka nya ka yaa maa yɛn nyaŋ ti, to yin chɛliya ka ti labi yiŋ na nti ʒini ti dundɔna ni n-kul o. Man di pun yɛli ya man bi zɔr o, man bi zɔri kpɛma, man bi zɔri binshɛɣu, man bi zɔri dabaara lana, ya m bi zɔri ti niɣima lana. N yɛra, n yɛri kukɔlɔɣu, ya nyin niŋ nayili kpɛma, di zuɣu nyin kul wari ni ba wuli bihi maa, ka ti dirisi soli maa ha nya ka labina din beni ka ti mina naai Kpala sonnima, kpala bukpahinima, yi ŋma ʒiri. Yi ŋma ʒiri. Man kpalim kpaa ni ku ʒe ni zuŋɔ shee n-kpe kpala lan tiŋgbani ni nti faai wundaba m-bahi ŋɔ din yɛn niŋ kam yi ni niŋ, amaa yi ku nya nasara. Ya kam yi niŋ yi ku nya nasara. Yɛn kpɛmi nti faai paɣiba n-faai dabba m-bahi. Wala! Di chaŋya. Di gɔrim. Kpɛri maa mi bidibigi n-nyɛ o. Maa n-daa pun nyɛ o. Bidibigi n-kpɛri na maa. Ti o nya bidibigi maa, ti gba ni wooi ka o baŋ ni ti pala paɣa pana. Ti gba ni wooi ka o baŋ ni binshɛri n-nyɛ ti. Lala n-nyɛ li. Ti suhu chɛliya. Lala n-nyɛ li. Ka ti lu o. Ka o paana ka o bi niŋ shɛli. Yi o paana ka o bi niŋ shɛli, di zuɣu gbaanya. Yi ti lom o ka naan kuli yinsi nti karisiri n-kpalim tɔturila ka guhiri o kpɛbu na. Maa ʒiya maa bɛ yɛn zaŋ nudirigu lo o, nusaa ka yɛn zaŋ lo o, bɛ ti n-ti yɛrila so. Jira jira! Jira jira! Jira jira! Jira jira! Jira jira! Jira jira! Yirigin toli! Yirigin toli! Yirigin toli! Hee cha! A ni bidibigi nya paɣa nyɛma mina to taba. Bɛ ti n-ti yɛrila so yɛla. Bɛ ti n-ti yɛrila so yɛla. A kpa kpa ku lan kpa. N kpa n di mini bo. N kpa n yoli tɛm. Ŋun kpa o yɛla nyɛri o yɛlli, kpakpuli tɔbu dali. Ŋun kpa o yɛla nyɛri o yɛlli. Ye kpakpuli tɔbu dali. Ŋun kpa o yɛla nyɛri o yɛlli. Kpakpuli tɔbu dali. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli. Kpakpuli tɔbu dali. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli. Kpakpuli tɔbu dali. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli. Ka shɛli naaya. Lu. Kanja. Zaɣirina na maa lan tima tibili ni ti sani maa sa paana ni o be soli ni o zaŋ o na. Ami ami. Bilan yuya ya gba. O ni gbana ŋɔ dahili barika. Nan tɔha dee luɣili kam. Magaʒiya Wudali ni gari ka tiŋdam. Bani n-zaŋ bɛ noli n-naagi fuko lɔɣu. Ka bihi ni ninvuɣ. Na tiŋ na wun na nam eh tira bi chaŋ ti tibili ala bi timti ka di chaŋ ti tim n ti tibili din kpalim kpaa ni na di ni niŋ ka tari ka o kpuɣi na pɔŋ wɔn ka ti dee yi ti galima to di mi niŋ ya ya ka gebu kɔŋ gebu ka kumsi yɛli yɛla ka ti ni moo zaa ka ti ku suurimi ka vɔrila n ku ʒimi ka o ti ŋmɛ kpɛna ka n yɛli yaa din ŋɔ din nyɛ shɛm yaa ka alikauli nyɛ alikauli ti ʒimli kana ka a ti di kpɛ tuma ni o lahi niŋdi n ti di saa ka o niŋ o shili o ni niŋ shili ŋɔ maa ka ti di paana ka o yɛn ni di kaa ka di taai tibili ka o kpɛ o tuma ni din tahi ti naba na. Sana. Na. N yaba. Yidana. N tiŋgbani maa saɣim. Mulichi maa suurimi ka varila. N kpambaliba piirimi. Ka n gahi nuu bola. Ni a ti no n-gili tiŋgbani maa ni. N gahi suma ka chɛ biɛri. N ti ma n yaba. Bimbɔra maa zaa laɣimya. Yidana. N yaba. Ni kpuɣi napɔŋ n yi n ya ni n ti kpɛna kpala alaama kam tum soli maa ni ka n zaŋ kpankpa tali maa n zaŋ li yi shee n kpɛ kpala lan tiŋgbani na n ti tum tuma din kam sɔɣi ka nyɛ bin biɛɣu ka n yihi li Yi dana, din naɣ beni, a ni bo kpambaliba m-pahi maŋ zuɣu ka ti gili ya ŋɔ ka yihi bimbiɛri maa. Din lan pahi, so bi gariti n tooni. Di paya n-yaŋ ŋɔ, ŋunkam gari n tooni nti nya o yɛlli, ŋun yihimi nuu. Kpanalana, Naam. A mini kukolɔɣu bɛ yɛn yab nyaaŋa Naam. ka o no n-gili ya ŋɔ n-gahi suma maa ka chɛ biɛri. Naam. Din beni m-bala. Yawa tiraani ya tiraani la kɔŋ ti di ti wula. Jama. Ka wula ku yi wuntaŋ yɛn kirili. Alan dɛm n suhi. Na. Magashiya mutali ni gari ka dangdang Bani zaŋ bɛ noli n-naagi kukulo Ka bihi na ninkura gba yuŋ kɔŋ geebu Yaari ŋmari ʒiri. Chɛmla ʒiri. Di ŋmari a ʒiri pali maa. Di mo churi ni bɛ shɛm. Na yɛmi yɛlimaŋli yɛlimaŋli. What? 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 Magajiya budali ni gari ka tiŋdam Bani zaŋ bɛ noli n-naagi ti ku lɔɣu Ka bihi ni ninkura gbaai yuŋ kɔŋ bihigu Pɔi, di mali nambɔɣu pam yaa Ti bi luɣisi saŋgara ka ŋubiri guli Ti bi paɣi yum wayo ka pari tim Din ŋuna dina mi ti pam yaa Dina mi ti pam yaa. Kuma ka bi yihira. O yihila bi nɛma. Kuma bini m-bala. Suuga. Wa. Suuga. Wa. Wa. Ala ka bɛ tɔ ti yiŋɔ yiŋɔ. Watabu wataya wataya watabu. Yi bi yɛli ni ka bari bihi ŋɔ ka ti gula m-bala maa. Wa. Ye ko ma zuɣu ka ka ka. N zaŋ chinchin kpabi o ka ti nya ninsal shɛba ban zaŋ kpɛ ti zuɣu ŋɔ ni. To ka yirigi dali yi kpɛ puuni o ku kuna kuŋkɔŋ. Ma kpala la. An nyɛ paɣa ŋɔ. Ŋuni? Paɣa ŋɔ. Ŋuni? Yi ninvuɣ biɛri maa so la. Ŋuni? Nyini. Ni ŋuni? Ŋun bɔ mali buɣim n-gabisi n-di gbaai so maa zuɣu. Ka daa nyin ka bɛ na kpɛrina tiŋgbani ŋɔ ni maa. Bee mani. N daa pun yɛli Magaʒia ni zunzuli yɛn baŋ ni o pa shɛli Shoo bɔɣili yaɣibu dali, ka ti bɔbili dɔɣibu mi n-nyɛ yili kpɛɣu. M bɔri mi ni m baŋsi a ka a baŋ ni a yi kuuri ni a sapuɣi bara so ŋun bi n-sabili ka mani. A mi a ni yɛn tiri so ninni mani. Kpalala n saɣiya. Dagbaŋ mi n-yɛn naai ŋma talla ʒili juɣu naa bee n-wuhiri o tiŋkpansi. N ya paɣa, m bɔri ni n yɛl a, ba kuli yi kub ni o galisim ban la mi n-ga. Ŋma ʒili! Zuŋɔ! Zuŋɔ a gbani viiya. Oo, nyin ka bɛ daa ni bi chaŋ zaŋ la maa. Man bee ka mani. Chɛ yi o bee maŋli. Kamani. Kamani. Ni yɛli, ni yɛli. Ni yɛli. Ni yɛli. Ni yɛli. Ni yɛli, ni yɛli. Yɛlima. Na nyɛ bibaayi. Tumda. Ya ŋɔ ninvuɣ biɛri maa ti ni nya li maa. Ya ŋɔ paɣisara ni nachimba maa zaa ti ni ŋubiri ba maa. Nayili kpambaliba maa ti ni ŋubi naai ba Magashiya mudali ni gari ka damdam. Bondam. Ma shɛkaya ni bin bondam. Ai nya ai. Ndai wula. O ma mi nyɛ dini. Din kam niŋdi maa n mi n miri yɛra o kam na. Bondam sani. Yuŋ dam. A ka yuŋ dam dini n damli. A ka ya saha shɛli. Bin shɛli ni Kara damli ti bi ma ti chɛmi. Bi kanimi na ka n yɛri maa. Chɛma chɛm kpe chɛm kpe. Kana kpe. Hey! Bɔ ka a niŋdi maa? Bɔ a niŋdi maa? A yiŋ bɔŋɔ ka a kpɛna ka bi niŋ ma gaafara ka tuna ti mihiri binyɛra ginda. A yiŋ bɔŋɔ. Binshɛɣu ku tooi nyɛ yili ŋɔ. Binshɛɣu ku tooi nyɛ yili ŋɔ. A mali karim baani, a mali ninkpeensi. A yiŋ bɔŋɔ. Nyini n-zaŋ o niŋ nimaani ka yihiri o. Nyini n-zaŋ o shɛbi nimaani ka yihiri o. A yiŋ bɔŋɔ ka a tuna ka bi niŋ ma gaafara. Hey! Bɔɣili niŋ ma. A yiŋ bɔŋɔ. A yiŋ bɔŋɔ ka a tuna ka bi niŋ ma gaafara. Hey! A yɛn fama mi. A yɛn fama mi. Ka n ku tooi fa mi ŋuli n nya. A ni tooi fama. Ŋuli n nya. Ŋuli n nya ka n ku tooi fa. A baŋ ni doo nya a nyɛ fiɛbi ma dɔɣi maa. Yɛma. A yi baŋ ni doo nya kpɛna a nyɛ fiɛbi ma. Yɛn yɛla mi. A nyɛ sonya. O marifa din kum na. Di zuɣu ŋun baŋdi o ka tim. O ku yɛri ŋun fum o noli. O chɛ paɣaba ka nyɛ dabba. Hey! Binshɛɣu ka a ku tooi ʒiri ka a yɛn ŋma maa. Binshɛɣu a ku tooi niŋ ʒiri ka a yɛn ŋma. Ʒiri ʒiri ka a yɛn ŋma maa binshɛɣu a ku tooi niŋ. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ ʒiri ka a yɛn ŋma maa. Ʒiri zaŋ zuli maa sɔŋ ka ti kpe tabi ni. Zaŋ zuli maa sɔŋ ka n wuhi ka a baŋ ni ka paɣa pani n-nyɛ ma. Zaŋ zuli maa sɔŋ ka ti kpe tabi ni. Hey, ŋun ka a bɔra? Man ka a bɔra? Mani ka a bɔra? Hey! Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ, binshɛɣu ka a ku tooi niŋ, shɛli n kani ka a yɛn niŋ, shɛli n kani, hey, shɛli n kani, a baŋ ni doo n-nyɛ a, suŋ maa nyaɣira, ka kana ni bɛ taai ni bɛ yi ti taai di paɣiba ban yihi mani. Ŋun ka wara, binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Hey! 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 Hey, come on. Come on. Bambali ŋɔ zaa nyɛya n no ti n fari shɛli o yiŋ dundoŋ ni hali n ti kanna n ba kpana la yɛlima ni yi yiŋ wulana paɣaba la ka ŋun nyɛ so ni maa maga ʒiya. Naa zuɣu ama ni wata. To, naa, m ni yihi sɔnim maa zaa maa, n na bi yihi naai. Di guula nyin maŋmaŋa a dundɔŋ ŋɔ ni, ni a bindirigu shee, sɔnim maa na kɔhi ni a bela bɛ ni. Yɛn yɛlimi tiŋ naa, a kpambali ŋɔ bɛ puuni din kam kɔhi ka bihi maa zaa m ba kukol lɔɣu. Ku ʒinimiya, ʒinimiya. Yiɣisi zali. Ya kpankpa, a lihi mi mɔɣu maa ka sina maa kam gba nyɛ so n-yɛ maa bee paɣa n-nyɛ ma. Ya ŋɔya, a mali tim bee a kaya garigbani ti? A ko n-nyɛ naa maa kpambala? Yahani. To garigbani. Ka di nyɛ ti zaa ha n-yɛn gbani li bee? Na, n taali n-nyɛ ya ni dini, ni bɛ na yino, n taali n-nyɛ dini. N dini. A mali tim ni a ka tim ya, ni a gbani o tooni. Na, ni a gbani. Ka di nyɛ ti zaa n-yɛn gbani bee? Ee, ti zaa ni gbani. Ŋɔ chaɣ so gbani ka n gba naan gbani pahi. M ba gbana la. Gbani ma. Zaŋ ni o deei. Yɛn yɛlimaŋli. N nyɛla kashi, binshɛɣu ka n ni. Yɛn yɛlimaŋli. N nyɛla ninvuɣ funnili, n ka binshɛɣu. Yɛn yɛlimaŋli. N ka binshɛɣu, paracetamol kani. Yaa kana. N kpi m bi chɛ taali, domsi m bi gbana ka ya niŋ gbani ma. Kukol maa chɛ gban ka kpi. N gbani ya. Yaa ni o deei ka funi maa. Yɛn yɛlimaŋli. Yɛn yɛlimaŋli. Yɛn yɛlimaŋli. Ni yɛ, ni yɛ, ni yɛ, ni yɛ, ni yɛ. Naa, wai, ni yɛ. Naa, yɛlimaŋli, wai. Bi ti n gbaai so ma. Man nyɛ bi ni kɔhi na. Hal daa yi gu ma mali. Mani yɛn kari hal nti gbaai. Mani yɛn labi lɛbi luhi ka kɔrigi. Naa, m ba wulana, ti naa shihi o binlana. O binlana daa kpe a ʒe duɣu ŋɔ ni. Mani ŋun ʒe duɣu ni? M ba kpara la, a nya a dundɔŋ ni binshɛɣu m-beni n-daa pia bimpira. Chaŋ yɛli ni yɛli ni yɛli m ba kpara la, m ba dɔɣi n-daa bihi la, a daa ŋub binsabili n-daa zaŋ li ti a. Di zahima ka a zahim ni maa. Ni yɛli. Naa, Yaba. O tuma maa bɛn saɣi ni o ʒini a gbana ŋɔ zuɣu. Zaŋmi pahi paɣ maa ni. Dan chɛli ka o ʒini kpe. Zaŋmi pahi paɣ maa ni. Ma ni mi shɛm yaa naa. Ma mi n-gbahi ba na ti ti a. M bi ŋmari tiŋa. M bi ŋmari dɔɣim. M bi ŋmari daŋ. Naa, a ti zo paɣa do barigi ni amaa yi bi yɛli ma li ni gindi maa ka n nyɛ li. Chɛɣu laa bari maa ka bɛ zaŋ o na ka m bo faako ti o ka kuli a yi ni chɛ ba niŋ din bi lahi nyɛ man kpaliŋkpaa a mi ni yihi ba a yiŋ ŋɔ din bi lahi nyɛ o ma mi ni gbahi ba la na amaa man ku lahi tooi yɛli ni a yihim ba n ka yi yiŋ ŋɔ. Zaɣiyuli naa, zaŋmi bia pa malimali zuɣu n-guui zaŋ ti zo paɣa maa na ni bɔbu ni neebu. Tɔisim ha. ka tɔɣisi wa a lihi ma gbii ka yɛn gbaai n pahi ti ni ka di mali ti n gɔbira n pahi ti ni a se yɛla noli Ba ŋɔ viɛnyɛla. I zaŋ ma paɣiri mi o gba nyɛla so yɛ bee o gba ŋubi mi. N yɛmi yɛn ti zaŋ. Naa paɣa n suhilo n suhuri noli. Soli beni. A tuzupaɣa maa, o daa lola nia ni o vie ti gbini. To di saha n-nyɛ ti lan gbaai so ti zuɣuro la niŋ kpilli di nyɛ doo ŋun su binlana. Ti mi daa zuɣuro maa ni o gba niŋla puɣiriga di yi ti zani kaman zuŋɔ dali ka ti zaŋ o gba deei n-lɛbigi. Di zuɣu biɛɣu ni chuɣu ŋɔ maa yuŋ ŋɔ ŋun ka ti di yɛn zaŋ daa mana. N daa ŋun mana. Di pala ti so ŋun doli ti zuɣu ti mini o zaa ti yiri yiŋ o ti mini o yɛn yi. Ti nyaa ti so paɣa so ka a bi chɛ ka o yihi ŋuna ka tirimi wuhi ti nima o gba bela ti ni. O yi be bi ni o noli ni o bi lan yɛra o yi nya kukoli o ku yɛli. O ni yɛli n-yɛba. Yɛlima, yɛn yɛlimaŋli, domi Magaʒia yɛliya ni bɛ yi gbaari ma ka tira mi niŋ kpillikpilli. Yɛn di yɛlimaŋli. Naa, n suhuri noli. Bɛ tiri ma maa, m bi ŋubira. Nim shɛli yi ni tiri ma maa, m mi nim shɛli din bala, di zuɣu maa m bi ŋubiri li. Man zaŋmi niŋ tahiʒiɛɣu ni n-zaŋ tam gooni zuɣu. Ɛɛ, naa, Yaba. Ni o yi mi nim shɛli bɛ ni tiri o maa, amaa o bi ŋubiri li. Ni o yi zaŋ niŋla tahiʒiɛɣu ni n-zaŋ tam gooni zuɣu, di zuɣu A ni ti ma nachimba ka chaŋ ti zaŋ nimdi maa na. Bindiri bɔɣa ti diri o. Ba kpaŋkpa n di wum ma noli. Huwa. Huwa. Yema. Dama dama. Wai, ŋun kam yɛn di so tali bi nyaɣisa o kala tim. Magashiya Budali ni gari ka tiŋdam. Bani n-zaŋ bɛ noli n-naagi kuko lɔɣu. Suma. Yaba di tibisi maa yaɣa. Zamba, zoma. Zuŋ ni biɛɣu. Jema. Shoo chaŋ na Yaba. Tahali maa m-bala nimdi maa mi be din maa. N yaba, pa binkuŋ mi n-ʒiya maa. Binshɛɣu ka din ni. To, binkuŋ m-bala. M be n-yɛli ka a ti ŋmanila man yɛn ŋmaai ya ŋɔ. Na. A lihiri maa nyɛ binshɛɣu din. Ai, tahapɔŋ kuŋ nyɛ pain, di kuli nyɛla pain zaɣ kuŋ n-zaya. Labi lihi di puuni. O yaba, bo m-bala kpula kpula? Bɔla bala n-yaba? Nyin nya ka bo m-bala? Oi! Yaba, tumma a tuma ni nyɛ shɛli. Man tuma ni nyɛ shɛli nyɛ nim noo maa. Shee yi pilimi. Dɔɔ bɛ shɛri ni bɛ shɛri ninsalinim ni bɛ mi dabiri ninsalinim ni shee di pili. Naa paɣa solo n de sɔrimi ka a ku chɛ ti ka ti bahi dama ti bi ku niriba pam. Niriba pihinu ni ayi kɔŋko ka ti ŋubi. Yi bi tɛhi ni niriba biɛla ŋɔ zuɣu ni saɣi ni yi pihinu ni ayi. Ŋuni n-nyɛ ti ni naa paɣa solo. A nyɛ n ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, m mi ya ku lan kpe. Domin yi deei ma vi, naa dirila nambo zuɣu. Salo zuɣu. Ŋuna chɛ ka n salo maa ka bɛ suui shɛm maa. Yi deei ma vi, n lan ka jilima. N chɛ na paɣiba zuɣusiri ma la noya. Bee tiri ti ma mini nubihi zuŋɔ dabisili ŋɔ yi gbuni n vi maa ni yɛn niŋ shɛm yɛn chɛmi ka nachimba ka bɛ zali ya soli. Kukoluɣu, a nyɛla biri kɔɣino, a daa nyɛla ninvuɣ so ŋun be n kɔbili ni. N timsim kpeeni kam. A mini kpana lan ka n daa yi gahim ka yi chani li. Ashe a nyɛla bukpɔhim kuɣili. A lihi ma ka shintɔni. Gaaʒiɛya kuli chana, nyin yɛn gbubi gaaʒiɛ baaji. Amaa pɔi ka n ti yɛn bɔhi gaaʒiɛ yɛtɔɣ shɛli. Ŋuni n-zaŋ o kpali tiri ma ŋɔ? M ma ŋɔ maa, m ma ŋɔ maa, naa, tin gba kpe, kpɛm maa ni zaŋ ka ti kpe Gazia yiŋa. Gazia ŋun beni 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 ti na barigi. Ŋuni n-deei kpe n-zali na ka bɛ ti sɔŋ a tiŋgbani ni ka ti zaŋ o kana maa. Ka shɛli pahi ya solo Ya! tumdi o ka binshɛɣu. Ya! Oi! Ai, ma, ma yi bari ma yira. To lan baa ka yi tiŋgbani ŋɔ ni. Dina ma. Gbana lana. Na. A ni boli nachimba maa. To, na. Ka bɛ yihi ba yiŋɔ n yiŋɔ tariga. Na. Ŋun ŋun yi baro ŋun yi baro mi yira. Wan bo bumbuli ka o bumbuli ka yi yiŋɔ ya. Zo ya gajiya. Umbila ka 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 gajiya ba ki. Din kuli nyɛ shɛm bala. Eh, yo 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 ma. Te ku ma mu. Ka ti kpaɣa paani maa ni. Kai, kamari. Kamari. Ku chaŋ ti maaki tin ʒe tiŋ shɛli ŋɔ ka chef naan shee. Kpɛmiyo. O Chef Amawi. Chef Ahmad na.